sebagai ganti kado ataupun karangan bunga dari Biro Pemuda se-Kota Batam, kami ada bawa sedikit. Biar ini menjadi satu sukacita bagi saudara dan saudari kami. Mungkin demikian yang boleh kami sampaikan mewakili dari Biro Pemuda GaPI se-Kota Batam. Kami ucapkan terima kasih. Horas. Balintang ma pagabe tumundalhon sitadoan, arimu do gabe hubereng hami hamu marsipaolooloan. Asa i ma sitambatua mantong parlinggoman ni siborok, Amanta Debata do silehon tua, hot ma hamu saluhutna diparorot. Sahat ni solu ma, sahat ma tu bontean, hupasahat hami ulos holong on tu hamu saluhutna, sahat ma hamu tu panggabean, sahat ma nang tu parhorasan. Di hamu parmusik nami, baen hamu musik i. Gabe amang, gabe. Na tung hujur ma di tonga ni tapian, manang tu dia pe hamu mangalangka, sai tusi ma dapotan parsaulian. Emma tutu. Pasahaton nami ma songon ulos, ba Tuhan ma na manggohi pasupasuna. Parmusik, baen hamu. Bagot na marhalto, suhut di robean, horas ma hita saluhutna, suang songon i ma hami, nang songon i ma hamu nang hami na pasahathon. Boti ma, pasahat hami ma, musik. Sai anggiat ma tutu dipasupasu Tuhanta martua Debata hamuna, didongani angka di sude panggulmiton ni ngolumuna. Jala dohonon nami ma, balintang ma na pagabe tumundalhon sitadoan. Arimuna ma gabe molo tung hamu masipaolooloan. Hupasahat hami ma songon ulos tu hamuna. Musik.